cose non sono Dai, belle tutto fate tempo. Instagram, sul specchio di Lucky Bell. Ce l'abbiamo in Instagram. Ce l'abbiamo in social media. Per favore, non mi piace quando rispondi così, anche se tu fai solo scherzo. Non mi piace. La bella luna. Non vuoi farne? Sì, c'è carne alla mano. Quindi vediamo. Certo. C'è anche la pasta. Ma quando tipo ordini questo, no? Ti dà tutta la bottiglia? È da un prezzo? Ma se non riesci a finire? Ti ringrazio, ha detto perché dai il nabatini hanno. Vabbè, lo facciamo noi due. Ho detto, vabbè, non ho Perché noi facciamo per 2 perché questo è per te, questo è un altro perché questo è per te. Beh, dai! Allora facciamo, come facciamo? Perché come faccio? Che non Oh, faccio 2 così e poi voi 2 a me. dai, sbrigati! Io volevo fare solo Raga, Adesso vai il babi. non voglio fare. Dai. Non voglio fare. Sì, devi tutte. dai! Lasciala, solo poco. Via di Roma. Ah, ma io non ve l'ho detto che mentre... Dai, sorridi. Ah, stai raccontando a mamma e Dari quello quando eravamo noi insieme? Che era? Poi dopo mischiati. Oh no. Ma voi siete miei amori. Ma c'è porco? Sì, ce l'hai vicino a te. Oh, stai calma. Sebenarnya boleh pagdian niya sa ating take-off at tayo. Kuya yogurt natin, kikigit. Matiranik si Ben. Mi sembra che può finire anche in 15 secondi. Infatti, madonna. Sai che una ragazza Dani! E poi fai così e tiri una persona alla spesa. 1, 2, 3 e poi. E poi fai. Avevo imparato più No, ma io. Ah sì, dai, facciamo. Ate May, ano lang? Anche tu entrando. Guarda. No, sì. Fuori se due volte tu fumavi nella casa, ti basterà un borderò i giletti pieni di tutti i Grazie! Grazie Ate May. Parang ng mic, mag-post ako. Centinaia di ragazzi in tayo Italia e nel nakapag-game. mondo la possibilità di diventare Mayo, pagtapos yan! Akala ko dyan! Grazie! Wow. Ay, perno kayo dyan. Kanino galing? Kahit di mo birthday, Birthday ko! Tapos na birthday mo. Okay, balik mo! Are, kay Honey! Kay Kuya Alan. Yan, ang mahirap. Yan. It's for you, my dear, cousin. Taas ka muna. Mamaya ka mamulot. Wow! Wow, Apri! Tanya, amoy na amoy agad. May mga ano krema siya. Kailangan mo ng bathtub dyan. Ano ko sila? Paano ka tumayis doon? Paano ko? Hindi namin alam anong laman.
Yan pa yan? Kaya ba, magbili mo yan ni birthday. Oh my God. Mauwi na. Ay, ang ganda. Dahan-dahanin mo lahat. Paano nga, paano ko nga mai-story? Sisirain mo rin naman yan. Ay, hindi. Ay, meron pa pala naman ganyan. Hoy, Ate Wena, wala sa... Hoy, blast na yung video mo. Sa kulay yan ha. Wow, fake talaga. Mag-wish ka Karen habang binubuksan. Mag-wish ka habang binubuksan. Ay, ilang kuya. Ano yung nawakan Malaki kami? tiyan. Hawakan niya sa ilalim, Madonna. Sikip eh. May lamang cash yan. Kaya raw ka... Oh. Shower gel. Aray na. Kaya, ano nakalagay niyo? Kaya gusto niyo pagpabuksan? Aray naman. Hindi ko na salita. Alam mo naman, mga bisita mo, Chiserong Pran. Si Maring Badel. Marite. Alam mo, dami bisita na kakalimutan pa kung sino may bigay. Scrap pala ka. Oh my God! Mine! Mine! Wow! Makeup kit. Punta ka sa amo. Ang cute! Si Maring Badel. Ano ba pero? Saan mo buksan nyo? Hindi ako papayag bubuksan yan. Wow! Pag-ikapan tayo. Yan, pare doon din. May para kay pa. Pare doon din. Si Maring Badel. Ano, butas ka Dito, daw. dito siya pare siya. Cute! Isang sip! Ayun, ayun si Bebe. Cute. Bakit na ba? Dahil makeup side. Pare kay, kay Madre Wow. Kedam. Red talaga. Natapon yung Brava Madre. Madre pa ako sa shade ng red na kay Madre. Hoy, dad, stretch. May stretch mark. Tama. Order pa naman ako ng red dress sa shade. Mama, ano to? Daddy, wala ang pulutan. Ito si Perte. Ayan, tinatay na agad yan. Ayoko talaga. Ayoko talaga. Alay, kay Bakla, kay Amerisa. Teka, teka, teka. Wow, sa mom! Ano, amore? Cute. Ay, brava. Wow! Yung pare doon din. Pwede na magbuntis. Pwede na mag-contest. Mom! Oo nga. May piache? Thank you, everyone. You're welcome. You're welcome. Ganda ng bakla. Ako bakla. Nakita ko po. Ganun dito. Pag sa iba naman laging ganun eh. Pag sa iba naman eh, lagi. Pag may isang damit, tapos kinuha niya. Gusto ganun, kaya ito bibitawan. Kaya magdadagdag ko ng pera. Kaya bibitawan ko. No, yung pinibili kong ano. No! Ilagyan na ko sa yaga. Hindi pala to. Nakalayo ko na ako na. Hindi mo na ako sasalita ng pangalan. Asakwa! Asakwa! Tapos na ba? Yes. Grazie.